Assalamualaikum, hai teman-teman, jumpa lagi di channel Fadila. Dan video kali ini aku bakalan bikin tentang video fidget spinner. Sorry kalau bilangnya atau bicaranya itu cepet-cepet gitu. Dan di sini aku bareng adik kandung aku, cuman dari adik kandung aku lagi keluar. Sorry kalau bunyi kayak gitu. Dan di sini aku cuman ada 4 fidget spinner, tapi beda model ya. Dan yang belum subscribe ya, gratis dan juga gampang caranya subscribe. Itu kalian klik tombol merah yang tulisannya subscribe atau langganan. Kalian klik tombol itu sampai berwarna abu-abu. Jangan lupa di like juga dan komen di bawah yang bagus yang mana ya. Ayo kita mulai ya. Oke guys, aku punya yang ini yang kayak hologram gitu. Ini yang bisa nyala, bagus banget kalau nyala. Ini yang gak nyala. Soalnya kalau bunyi kayak lagu Chicken Cook Dog. Dan kita lanjut ke yang punya adik aku. Jadi aku dua, adikku dua ya. Lanjut ke punya adik aku. Cara ini punya adik aku. Sorry kalau ini dia lagi makan ya. Ini yang punya adik aku ya, yang kayak Amerika gitu. Ini juga bisa nyala, bagus banget loh. Ini bukan Kapten Amerika. Ini kalau belakangnya dan nyala. Dan di sini aku cuman ada 2, maksudnya ada 4 tuh. Belinya kita bareng ya. Aku boleh sama mama aku dulu beli. Tadinya sih ini karena harganya satunya 45.000. Oke, lanjut ke fidget spinner selanjutnya. Ini punya aku guys. So ini yang Batman, yang tentara Batman-nya. Ini nggak tahu dari besi atau bukan sih. Dia tebel sih pokoknya. Ini tadi ada yang nggak bisa nyala, ada yang bisa nyala. Aku belinya yang bisa nyala, karena yang bisa nyala itu bagus. Temen aku juga pernah bawa. Aku pegang-pegang bagus, aku pengen. Ya, aku tunggu beberapa hari sih ya. Oh ya, sekarang kan bakalan libur panjang sampai lebaran. Insya Allah bakal aku upload video baru yang banyak. Oke, tapi insya Allah ya. Next punya adik aku. Ini ya, punya adik aku yang Batman juga, tapi yang kayak fire petir gitu. Bagus banget loh. Aku semua fidget spinner aku thumbs up ya. Semua orang pasti bakalan suka sama fidget spinner, semua fidget spinner. Sorry kalau berisik. Cousin baby. Oh ya, sorry kalau cuma sebentar. Dan video kali ini aku cuma ada segini doang. Ini semuanya hand spinner. Di sini packagingnya. Ini yang bukan hand spinner kalau nggak salah, ini punya adik aku. Ini punya aku. Ini hand spinner. Sorry kalau berisik. Ini. Dan ini juga ada ininya ya. Dan adik aku yang kayak gini packagingnya atau tempatnya rusak. Ini. Sorry kalau berisik ya. Ini. Dan sekian video dari aku. Dan jangan lupa di like, komen di bawah yang bagus yang mana. Terus share ke teman-teman kalian atau ke saudara-saudara. Dan jangan lupa di like. Ulang. Jangan. Dan yang belum, dan ini udah terakhir. Jadi jangan lupa di like, komen di bawah yang mana yang bagus, share ke teman-teman kalian, dan juga jangan lupa di subscribe. Oke, yang ini kalian komen di bawah ya yang mana yang bagus, dan ini insya Allah bakal aku jawab. Bye.